Wel, ymhen pella'r caf yna, y prif gylch, yr rhan ogleddol, mae'r ebol ola yn cael ei feirniadu fan hyn yn adran y Merlod Mynydd Cymreig i'r ebol dyflwydd ddod ag Waxwing Vangelis yn eiddo i Miss Mani Riding a Master Thomas Harris sydd dan ligad barcud y beirniad, sef Mr Francis Goggin ag wedi bod yn crwydro gwmpas y maes yn ymsugno'r naws i gyd. Mae Owen Griffiths a bellach wedi ymuno gyda fi fan hyn yn y blwch sylwebu yn yr eisteddle. A tocyn gorau'r wythnos Owen fan hyn yn dwi? O, yn sicr. Mae gwledd fan ni heddi, nhw se. Mae gyda ni'r adran A, y dosbarthiadau ifanc wrth gwrs heddi. Mae gyda ni'r cobiau hun heddi hefyd. Hwna yn bersonol yw'r pinnacle wi'n meddwl yn y sioe yma. Mae yna bobl yn dod ar draws y byd i weld y cobiau yma. Mae rhai'n dweud wedi bod mae'r cobiau'n Cymreig oedd y cyfrinach gorau oedd gyda ni'n Nghymru, ond erbyn hyn wrth gwrs mae'r gyfrinach hynny wedi mynd ar draws y byd. Lawr wedyn ar ochr esbrorec o'r cylch, mae gyda ni'r adran B, sef dosbarthiadau iau. Ar hyn o bryd, i ni yn yr rhan ogleddol te, ar Merlod Mynydd Cymreig. Ebol dyflwydd ddod fyna. Llanfilo Amber Special Edition yw'r ebol i ni'n gweld yn eiddo i Mr and Mrs Church. Francis Goggin yn pendroni. Francis i weld wedi ymlacio, i weld yn mwynhau'r swydd o feirniadu. Wrth gwrs yn hen law wedi beirniadu ers blynydde maith, wedi cael tipyn o brofiad, cael llwyddiant yna yn y sioe yma, nôl yn 2010. Mi ath y march dyma ni, mae'r het wedi diosg, ond i fy nôl at Francis, mi nath ennill gyda penboeth Bon Jovi a hefyd Pantum, penboeth Pantum, y bencampwriaeth gwrwedd. Ond dyn profiadol iawn y maes dangos, hefyd wedi gwerthu am filoedd ar filoedd ar hyd y blynydde. Mae'r enw penboeth yn cysylltiedig yn gryf iawn gyda'r teip ma o adran A. Ac os rhywun yn gyfarwydd iawn yn dangos ac yn brofiadol iawn yn dangos, maen nhw'n gwybod siw beth yw i fod ar yr ochr arall pan maen nhw'n beirniadu, mae'n siw bod hynny yn gallu ychwanegu at ei harbenigedd. Yn sicr, a gyda'r profiad hynny wedyn, gyda Francis Goggin, Mr Francis Goggin, mae'r holl brofiadau wedi cael, mae gyda fe rhyw syniad yn ei ben wedyn beth mae'n chwilio am. Mae wedi cael digon o brofiad ar hyd y blynydde, felly dwi'n siŵr bod ag rhyw fodel yn ei feddwl beth mae'n chwilio am. A i ni wedi gweld bod y model hynny yn gyson trwy'r dosbarthiadau i gyd gyda ge. Os oes da fel un a model yn ei feddwl fel y ti'n sôn, pan maen nhw'n dod mewn o hedyn ni, oeddi hwnnw'n gallu cael ei dwlu weithiau os oes yna rhywbeth ychydig bach yn wahanol yn dangos rhyw fath o'r X-factor? Mae hynny digon gwir, ond y peth sy'n rhaid i nhw anelu at yw cael yr un teip. Mae'n bwysig bod ni'n cael yr un teip. Mae yna wen lydan yma yn ochr ogleddol y prif gylch gyda Llanfilo Amber Special Edition wedi cipio'r wobr gynta, y garden goch a'r hosyn coch am ddod yn fuddigol yn nosbarth yr ebol dyflwydd ddod yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Francis Goggin, y beirniad wedi cael ei blesio'n arw. Yn ail wedyn ni, yn y trwsus coch, fron bach Cledwyn ac yn eiddo i deulu Edwards yn fyny. Teulu Edwards o Ynys Môn wrth gwrs. Mi welson ni fron goch yn ennill yr ebol ddoi, fron goch Barclay, ond heddi dwi'n meddwl mai fron bach ydi hwn, felly'r un teulu eto ar un llinach, fron goch Cardi o'r Tad. Ac yn cael y garden felen a'r hosyn felen
rwpera copyright yn eiddo i Miss Enid Ann Rhys a Mr Aled Rhys. Ie wir, wedi cael ei magu gan Barbara Green, mi welson ni Barbara am y ddoi. Enid a'i brawd Aled yn dod o Ddyffryn Aman wrth gwrs, yn Sir Gyfyrddin. Mae yna wen a mae yna falchder yma yn rhan o gleddol y prif gylch. A mae yna dipyn o ysbryd hefyd yn perthyn i Llanfilo Amber Special Edition gan mae'r ebol dyflwydd ddod yma sydd wedi dod yn fuddigol yn y categori llongyfarchiadau gwresog i Mr and Mrs Church. Very well, very well,